Бүгін ұчытал күні, үтігес бұғытынан бұ күнір дүкке сырдыққы көйертіктінар ұчыталарға барға мақталтылы анынар. Ол күрдік жүкосқайға ұчытал паматиндеген тағығар бәлетір әйім болды. Маны ұчыталар педагогичес көлебетір әндірі апшестеріндес ұстужанлар күтіндылар. Мұстыбы жаны дәлі әбірағанегінің өрек министері Федусе Габышова, ел төмен депутаты Игор Никитин әғандилетілер. Күн бүгін республика дүнен 13-ті хенчатан тақса ұчытал айын ұлақты көлелер. Денелер өнер күліне ете тақайан сайынларын тағарыға бірі көмдені ұралар. Берген бірге республика бұтығыр 13-тен чаттан тақса ұшуталы үлелі етер, дойдудынан олар болаққа 1 миллион 200 тенче ұшутал, 4-10 тенче осқолаларға үлелі етер. Бұ профессия саамай тұн ұрқұттан ұбастанар, онына бошоттанар профессия, онын тұн берген сұлттан сылай ұшутал профессиятын престиға үрден, кене қамнаға үрден, апшесіне статуға үрден, ері бігіні барымдан үрдер.